Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Nan umnak cio hmun cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Taksa damnak a thar in hmu ṭhan u law, thinlung ah dinhzia thiammi thlarau lei ah a ṭhangchomi fanu fapa si ko u tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni hi kannih Canada ram in November ni ruk, cacawn nithum ni zanlei nazi 3 le minute 45 a rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tu zanlei zong thlacam rawl ulh thangṭhatnak part 4 chimnak caan ṭha, a bia relṭinak caan ṭha, thazaang i peknak caan ṭha a kan pek ṭhan ca kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, zan zan kha President Trump a chuak. Tuni hi a nikhat a thaizing ni si. E tu kha vawlei cungah keimah lawng hodah president a si hnga, president a chuak hnga timi a thei lomi keimah lawng ka si men la dah ka ti. Tu zingka kha ka rak tho i rianṭuan kal kai tim lai khan thla ka rak cam i aho an chuah ka thei lo. Thla ka cam i lawmhnak bia ka chim colh Pathian sinah. Oh, kan i lawm tuk hringhran President dam le lawm tein an i thim dih caah na sinah lawmhnak bia kan chim ka ti. Lawmhnak bia ka chim i President a chuakmi le a teimi hna party kha thluachuah ka van pek hna la khan rian ah ka kal i rian ka kal pah khan YouTube ah ka man zoh i khan Trump kha a rak chuak ṭhan. I chim duhmi cu ho paoh mi zei paoh an va ṭuan ah ti Pathian nih a kan fialmi te tuah. Pathian nih a kan chiahnak hmun te a um. Kha khan kan buai lo ti kha si lo na te khan chim duhmi cu boxing thong min thang pa cu aho kan vawlei zei si poah khan a exercise te kha tuah peng. Bawlungchuih min thang pa cu zei bantuk president an si zongah vawlei a buai zongah a exercise tuahmi bawlung field ah khan kal peng ko. Movie lei in minthang pawl, actor pawl te kha khan an kal ṭhiam ko. Thawngṭha chimmi hna, aho an va chuahpi ta kan Bible study le Pathian nih kan fialmi le kan talent cio te kha zuan hnawh le kal hnawh kha ṭha bik ko. Zeizong vialte hi Pathian bia tang an um dih ko timi te kha zan zan president an i thimnak kong kai le zeitindah kan ṭhut kan to dingmi a si la timi te kha pakhatnak ah thazaang pek ka van in duh hna. Ka chim duhmi thazaang pek kan duhmi hna cu kan rian cio te kha tuah hna sih. Businessman kan si kan businessman kan sinak business lam te kal hna sih. Aho nih a kan uk zongah aho an i kah zongah ram a buai zongah te chim duhmi cu kanmah le kan rian te tuah. Pathian na kan thlahnak a kan fialnak hmun te rian kha ṭolh lo tein kanmah rian ka theih hna si ti kha van chim ka duh. Okay, cuti si cun tuni zanlei kan kal dingmi kan van peh hna lai. Tuni kan chim dingmi hi What do you want timi thlacam nakin kan kal lai. Bible study zoh tikah thlacamnak zawn zoh tikah Jesuh siah Pathian siah hika zawn pakhatnak ah hin chanrelnak kuat hnih a ngan pakhat a hme paruk in 12 na rel ahcun King Solomon hmu la. King Solomon cu Pathian ton duh bakah, Pathian chawnh duh bakah, Pathian kha a duhmi hal duh bakah caw raithawinak thongkhat bak a tuah. Vei 9 le vei 90 tuah i a ba tuk cang i cuka cun a vai hngilh. I a vei thongkhatnak raithawinak a pek ah a mang ah Pathian na rak lang i Solomon zeidah na duhmi si ka hal a ti. Kha. Cucaah chim duhmi cu thlacamnak kong a si caah Pathian nih hin na duhmi an hal, na herhmi an hal lo. Let me repeat. Pathian nih na herhmi a theih, na duhmi a theih. Natein na herhmi nakin na duhmi kha pek an duh deuh ti kha fiang. Cucaah Solomon cu zeidah na duh ka hal ti. Kha cucaah tuni thlacam rawl ulh thangṭhat nak i part 4 i kan study dingmi, kan cawn dingmi cu na duhmi kha Pathian hal. Na duhmi kha Jesuh hal. Na duhmi kha na nu le na pa hal hna. Na duhmi kha an uktu, kan ram uktu hal hna. Atu president an chuak. A rammi nih zeitik hmanh an herhmi an hal bal lo, an duhmi an hal. Freedom an duh cu freedom an duhmi bak an hal. Te cucaah kan Pathian zong nih hin an duhmi ka hal hna seh ti, ti a duh. Cucaah Solomon hin na duhmi zeidah si ka hal ti. Okay, pahnihnak Johan ngan 14 a hme 13 le 14 nak cun Johan ngan 23 24 nak ka min in zeihmanh nan hal rih lo te Jesuh nih. Ka min bak khi pa kha lo law pa nih an tuahpiak hna lai i keimah zong nih ka tuah lai ti. Cucaah ka zawn a van bawmtu dingah kan duhmi kha Pathian kan hal tikah a Fapa Jesuh min in kan hal hna la. Kha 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 Bible kal ning, mah kha kha kan study dingmi, mah kha kha Bible a principle si. Na herhmi hal hau lo. Mathai ngan paruk 25 32 ka rak pha te lai. Pahnihnak, pathumnak, Luka ngan 18 a hme 40 in 43 na rel ahcun mitcaw Bartimu kong na hmu lai. Mitcaw Bartimu cu awkhlawh a si, lamkam ah ṭhu. Mibu ratpi thawng kha thei tuk ho dah a si bantuk mibu ti Nazareth khuami a hlanh lio si ti an chim. Cu tikah a au i rak ratpi u. Ra a ti a van rat ahcun Jesuh nih zeiti zeidah in tuahpiak ning law na duh ti a duhmi bak hal a herhmi hal lo. Kha duhmi le herhmi khi ti kan pawcawmnak caah rian kan herh ti na nunnak ding caah oxygen na herh na nunnak ding caah tirawl na herh mah kha na herhmi an si na duhmi an si lo na duh lo zongah na dawp hau na duh lo zongah na ei hau na ei lo na dawp lo cun na thi la mah kha na nunnak na herhmi mah kha herhmi kha Jesuh nih hal a kan fial lo mah kha herhmi kha Pathian nih ka hal u ti lo nan duhmi bak ka hal u ti Da kei cu ma principle hi ka hal i ka duhmi bak ka hal. A luancia kum 14 ah thangṭhatmi pa si ka duh ka ti ka hal le ka pek bak thangṭhat pa minung atu tiang ka um. Hlaṭial minung si ka duh ka ti i hlaṭial songwriter bak hal le cucu a ka pek ko. Cun atu hi Na rianṭuan ka duh ka ti tu hi thawngṭha chim ah ka rak pha. Ka duhmi bak hal ti bak hin Jesuh nih ka min bak hal ulaw ka tuah la ti ka min bak hal ulaw ka pa nih an pek hna la ti an pahnih bak ka tuah ding. Fapa min i hal i na halmi kha na herhmi si loin na duhmi hal ding mah khakha kan cawn dingmi. Jesuh nih mitcaw Bartimaeus cu na duhmi zeidah a si? Zeidah an tuahpiak ning na duh ti? Zeidah na herh a ti lo. A duhmi bak a hal i mit khuahmuh ṭhan ka duh a ti i a mit a tawngh i a damter. A cungah ka van lan rih lai. Chanrelnak kuat hniang an pakhat paruk in 12 King Solomon Pathian nih zeidah na duh ka hal ti. Solomon nih zeidah kha fimnak fimnak lawng a hal i zeidah chap kha minthannak le rumnak zong a chap chih kha. Solomon nih fimnak a hal i a duhmi a hal. A herhmi kha zeidah a si? Cu fimnak khan zeidah a herh i rumnak minthannak zong a herh i cu a herhmi kha Pathian nih a chap chih. Cucu Bible principle kha cucaah Jesuh kong kha Jesuh Khrih min in hal, Jesuh Khrih min in thlacam timi kha Jesuh Khrih kong ah khan part 4 hrawng in ka chim i ka zong khan zoh deuh nan duh cu ka khan YouTube kan rak zoh ṭhan te. Jesuh Khrih min i thlacam le hal kha khan tampi nazi pakhat leng ka chim cang le ka zawn te hin tlawmpal te solo in thu ka van lut chih la. Zeicahtiah thlacamnak kan kal caah thla kan cam ti khan Jesuh min hal i kan duhmi hal kha Mah kha Bible principle a si caah mah kha te kan kal hna la. Cucaah ka zawn na tangah hin na van bawmtu ram Mathai ngan paruk 25 32 Mathai ngan paruk 33 na van phanh ahcun Pathian pennak le dinnak kawl hmasa law zeizong vialte kha chapchih nan si la timi a van phak hlan deuh te ah khan Mathai ngan paruk 25 in 32 karlak te kha van rel law zeidah na hmu lai ti ahcun lungrethei khuaruahhar in um hlah u tiah Jesuh nih a kan ti. Zei ruangah nan pawcawmnak ding caah nan herhmi ti le rawl, nan herhmi nan hnipuan kongah lungrethei vansang ah um hlah u ti. Pangpar khi zoh hna u ti. Cung i a zuangmi va khi zoh hna u ti. Nannih cu nan sunglawi chinchin. Pa nan nei, Heavenly Father nan nei. Cu nih cun nan herhmi nan ti, nan rawl, nan hnipuan hi an pek hna awk a si ti. Khi pawl ti le rawl, ei le din, hni le puan lungre theimi hna pawl cu mizei pawl an si ti? Pathian a bia lomi hna nih an i lungre theihpimi, an awlok a chonpimi a si ti. Cucaah kan Jesuh nih Matthai ngan paruk 25 32 karlak fiang tuk a timi cu nan herhmi nan ei, nan din, nan ti, nan rawl, nan oxygen ca pawl cu nan herhmi a si caah hal hau loin nan pa nih ready nan chiahpiak cang hna. Nan lungre rak theih lo hi nan nunnak ah hin ti kha a chim duhmi si. Khi pawl a lungre theimi cu zei pawl? Pathian a bia bal lomi hna, ai pum bal lomi, thawhlawm zong a pe bal lomi, thla zong a cam bal lomi, thlacam zong a thiam bal lomi hna pawl i an lungre theihmi si ti. Cucaah nang le kei cu Pathian fale kan si caah Pa kan nei vancung ah. Cunih cun kan hni kan puan, kan din kan ei hi a kan pek cia cang ti kha Matthai ngan paruk 25 32 nih Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi principle ṭha taktak, foundation ṭha taktak a kan pekmi si. Cucaah ka Laimi, ka nu le ka pa, ka u ka nau, ka far, na ei ding rawl, na ei ding ti, na ei ding hnipuan kha na hal awk a si lo. Jesuh min hal zong hau lo, ṭah len zong hau lo, rawl ulh len zong hau lo. Kha kha cu hal hlah nan lungre thei la um ko la ti. Kha. Cucaah thlacamnak kong si caah ti atu part 1 le part 2 kalmi hna khan Bawipa thlacamnak kan timi atu tiang a cammi hna kan um rih. Le kei cu cam hlah ka ti hna lo, a cam dingmi minung ah khan nai tel dek maw? Atu ka van chimmi khan Bawipa thlacamnak kha zeiti kha khoi in dah a rat ka ti kha khoi in dah ai thawk tiah khan pa tuan ah ka chim cang. Bawipa thlacamnak ai thawknak cu thlacam thla a cam bal lomi, ai pum bal lomi, Khrihfa a si bal lomi, Peter te pawl, John le James te pawl, zan khuadei survornak kal lengmang mi hna pawl kha Jesuh nih zultu a auh hna tikah thlacam a chimhmi hna thlacam a si. Khrihfa a si lomi hna kha Khrihfa ah a vun canter hna, thlacam an thiam lo caah a chimh hna, rak kan chim an ti an chimh. Nifatin te rawl ei awk kan pe ko ti pawl kha a chimh hna. Cucaah Bawipa thlacamnak khoihnak rat ai pum bal lomi Khrihfa si bal lomi hna i chimhmi cawnpiakmi si. Kha ka hin Matthai ngan paruk 25 32 Jesuh nih van ti ṭhan i nan ei ding tirawl nan ni nan puan kha caah lungrethei vansang um hlah u, nan pa rian si ti. Kha ka ponh ka chim duhmi kan theih lai. Cucaah tuzan lei thlacam rawl ulh thangṭhatnak i part 4 i kan hruaitu ding cu zeidah na duh? Na duhmi kha Pathian na hal tikah Fapa Jesuh min in hal. Ka hin minung 11 kan zoh hna lai i tanglei ah hin an duhmi bak kha Jesuh an hal. An duhmi bak kha Pathian an hal. Pathian nih khan na duhmi bak zeidah si ti a hal hna. Na herhmi zeidah si ti hna lo. Na duhmi ka hal ti. Jesuh nih zeidah nan duh ti hna. Siangpahrang le a mi hna karlak ah siangpahrang sin an kal tikah an duhmi an hal, an herhmi an hal lo. phah. Cucaah part 4 a kan hruaitu ding cu what do you want? Zeidah na duh? A zawmi na si maw? Damnak na duh maw? Damnak kan hal hna la. Chawva na duh maw? Chawva kan hal hna la. Businessman si na duh maw? Businessman si duhnak na neih ahcun cucu kan hal hna la. President si na duh ve maw? Kan hal hna la. Ram uktu pakhat si na duh maw? Kan hal hna la. Talent pakhat, minthang pakhat si na duh maw? Kan hal hna la. Actor hna si na duh maw? Kan hal hna la. Mirum pakhat si na duh maw? Kan hal hna la. Kan duhmi kha Jesuh Khrih min hal dingin cucucu part 4 ah study kan tuah hlang kan hal la. Let me repeat. Kan duhmi kha Fapa Jesuh Khrih min in kan hal hna la. What do you want? Zeidah na duh? Okay, kan rak lan hna lai. Glory to God. Amen, amen. Here we go. Mathai ngan paruk 25 in 32. Do so. Do not worry what you need. Na herhmi ah khan lungrethei vansang um hlah ti. Saying, what shall we eat? Saying, what shall we drink? Saying, what shall we wear? Vancung khua ummi nan pa rian a si ti Jesuh nih. Cucaah ka Laimi ka hawile hna, ka u ka nau ka nu le ka pa hna, na ei ding, na dit ding, na ti ding, na hnipuan kong ah lungrethei in um hlah timi Jesuh nih bia kan cahmi hi i ihpi, i thawhpi. Zeite a cheu cu Laimi cu rawl ei lai thla kan cam le vei can can thla kan cam. Ti le rawl kan hal, kan stop a za cang. Atu part 5 le part 6 ah kha pawl ka rak pha te la, ka rak pha dengmang. Rawl ei lai ah hin zeitin dah thla kan cam awk te. I lai in zeitin dah thla kan cam awk ti bantuk. Thlacam phun phun part 5 part 6 ah ka rak kal ṭhan te la, van ka dawi ṭhan te. Cucaah Mathai ngan paruk 25 32 karlak na van rel ahcun Your heavenly Father know that you need them ti. Vancung khuami nan pa nih khakhatnak cu nan herh hna ti theih ko ti. Amah rian a si ti. Nu le pa nih nan fale kha siangkai an za cang, bek a herh la tiah a herhmi nangmah te na cawkpiak na fapa nih hal hau lo. Na fanu nih hal hau lo. Na fanu nih zeidah hal, na fapa nih zeidah hal, a duhmi an hal. I want this one, I want this one. Kha. Cucaah Heavenly Father kha na hal tikah na duhmi kha hal law Fapa Jesuh Khrih min hal law. Ca Jesuh nih Johan a ngan 16 siah 14 siah 33 12 16 23 24 ka min in hal u ti tu tiang ahcun nan hal rih lo ta tang kan van pha te lai. Okay, lai ah van kal si Mathai ngan paruk 25 in 32. Nan herhmi hnipuan rawl le ti kongah nan lungre thei hlah u ti. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpimi pei an si ko cu. Vancung khua i ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh hna ti kha a hngalh ko ti. Kan Pa nih a hngalh caah an herh te lai ti a hngalh caah kan pek cia cang hi vawlei cung hin kan lungre a theih dingmi si lo. Kanmah nih kan i kawl i kan i lak i kan i hman ding kan si. Damnak kongah pa tuan in pa ṭhen tam tuk ka chim healing school ah. An zaw te la ti theih i a fapa in damnak vawlei a kan chiahpiak cia cang. Thlidawp an herh te lai ti thli oxygen a kan chiahpiak cia cang. An rawl a ṭam te lai ti ti le rawl thingthei vialte a kan pek cia dih cang. Khamnak an herh te lai ti fapa in khamnak a kan pek cia cang. Cucaah ka hin hni le puan an herh te lai. Taklawng na kan ser cah hni le puan an herh te lai ti cah hni le puan kan pa nih kan herhmi si thei. Kan ti an ti hal te lai rawl ṭam te lai ti caah kan herhmi a theih caah kan chiahpiak cang. Kan lungre theih ding si lo. Hi hna pawl cu zeiti kha Pathian bia lomi hna nih lungre theih ding. Cucaah rawl ei lai thla kan cam hna. Bawipa ti le rawl hi dong cat loin kan pe ko tiah kan nu kan pa kan pi kan pu hlan lio in an rak thla an rak cam tawn. Tuchun ni tiang a cammi hna zong kan um rih. Nifatin te ti le rawl kan pe ko timi thlacamnak a cam rihmi kan tam tuk rih. Mah. Thlacamnak cu Pathian a bia lomi hna, siothlak i zan khuade kalmi Peter te pawl thlacam a chimhmi hna thlacam a si. Cucaah nang le kei cu zumtu kan si cang. Pa kan nei, pa fapa kan si. Kan hal tikah khan a fapa min in tun hal ding. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ta ṭi a hme ta ṭi tri man hmuh ahcun a pennak le a dinfelnak kawl ma zeizong vialte a chih nan si ko la ti Thiang Thlarau part 1 in part 7 part 8 tiang ah khan Thiang Thlarau kong ah tampi ka chim. Thiang Thlarau kha kawl hmasat law Thiang Thlarau nan hmuh ahcun vancung pennak timi cu a thlarau Holy Spirit kan timi si ti kha phi kan chuah cang kha. Kha khan na duh le rak kir ṭhan te ka rak lanh lai. Johan ang 16 23 24 ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Atu tiang ah cun ka min in zeihmanh nan hal rih lo, hal u law nan hmuh lai. Johan ang 14 a hme 33 14 If you ask me anything in my name, I will do it. Bible principle thil hal dingmi halmi ah What do you want? What do you need? Need kha khal u ti lo. Nan duhmi bak khal u ti. Cu na hal tikah Jesuh zeite principle kha ka min in hal u ti. Ka zawn te hin ka min in zeihmanh nan hal rih lo ti. Kha Laimi hna, u ka nau hna, Pathian fa le Pathian mi le hna. Jesuh nih ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal law nan hmuh lai ti ko hi. Jesuh min cu na hmang maw? Mai ka study lio ah hin a cureng cu ka ti. A si lo e mai a hmaan lo e ka ti a hmaan ko ti. Nangmah zong na hmang bal ve lo ka min na hal bal lo ti. What? Kha. Cucu cu zei ah dah van ka kirpi ṭhan ti ahcun nan ni Laimi cu ti thla nan cam ah ka min in nan hal a donghnak lawng nan hman ti en ding ah ka min nan hmal ti kha hlan vialte kha zeidah nan tuah ti si ko. It is a hmaan tuk cu. Da cu cu atu Mirang pawl khi kei Mirang phungchim tampi ka ngai le Mirang chat tampi ministry tampi ka dawi hna. Annih cu nazi cheu thlan cam ahcun Jesuh Khrih min in an halmi ta Jesuh min in Jesuh in the name of Jesus in the name of Jesus an chim cawk lo. Zia Laimi pawl te zia kan hman ve lo. En ding lawng ah Jesuh min kan hman. Cucu cu Jesuh nih a ti duhmi cu Johan an 16 23 24. Ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal law nan hmuh la ti. Kan cu kan duh paohpaoh kan chim le kan kal. Amen kan ti kan kal. En ding ah Jesuh min te kan hman. Kha. Cucaah kei tu hi a luan ciami kum hra, kum 14, kum 15 kei ka hmannak tam tuk cang. Mizaw ca thla ka cam ah torci a ka pekmi ka hman i Jesuh min zong khan ka hal. Khualtlawngmi hna nu ah Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna, Jesuh min tam lo tam phak khawh nakhnga cucu pa ka hal. Jesuh min kha ka van hman thluahmah ka thlacamnak ah khan en ding lawng ka hmang lo. Let me repeat. En ding lawngah Jesuh min ka hmang lo. A hramthok tein lawmhnak bia zong Jesuh min in lawmhnak bia ka chim i Jesuh min lawng te ka hman te khan ka rak kal thluahmah. Kha. Cucaah Laimi nih kan hmang bal lo a fiang. A hmangmi hi ka ruahnak ah minung zakhat ah pakhat maw kan si la, pahnih maw kan si la, pathum maw kan si la, cucu ka chim ngam. Laimi hi vialte minung ah hin I can say that. Cucaah kan hman bal lomi hi ti principle Johan ngan 16 23 20 rak rel ṭhan te lai he Mirang he Johan ngan 14 13 14 rak rel ṭhan te. Tu tiang ka min nan hat bal lo te halo lo nan hmu la ti ko cu Jesuh nih kha. Atang han if you ask me anything in my name I will do it ti. Jesuh nih thil a kan tuahpiak khawh nakhnga ding a kan hngami um zei cu cu a min in pa hal kha. Pathian nih kan duhmi kha kan hal tikah a hngami um zei a fapa min i kan hal tikah khan tuah ding kha ready si. Natin kan chimmi a hmaan lo caah kan tuah ding ka principle lo in kan tuah tik caah an tuah kho lo an pa fa in. A fiang tuk ka hin. Ka dang translate ahcun a tang Johan a dang na va rel cu ka pa nih a tuah la ti keimah nih ka tuah la ti an pahnih in kha. Cucaah ka Laimi hna Khrihfa kan sinak sau tuk cang. En ding ah Jesuh min lawng kan hman a sau tuk cang ka van cawng ve cang. Mipi lak i van cawn ca har ngai ni inn te thla na cam ah khan Jesuh min kha a karlak ah in the name of Jesus Jesuh Khrih min in kan lawm Jesuh Khrih min in kan hal ti kha van hal thluahmah lo en ding zong ah khan van tuah te mah kha kha tuni ah a kan bawmtu ding ah thil kan duhmi kan hal tikah fapa min in hal ding kha cawn ding kha ka van in sawm hna ti okay let me go another one okay kha cucaah Jesuh nih zei ruang dah ka min in hal u ti sual lam um Zeiruang hme Jesuh nih ka min hal u ti hnga? Cucu study ka van tuah i Jesuh kong ah khan tampi ka chim cang. Shortcut in ka van kal lai. Jesuh min kha study tikah khan phun 16 ka van kah khawh. I Bible cacang hi Bible chung i um dihmi an si. Bible cang umnak kha a tang en ding ka van tuah i caan ka neih cun Bible cacang ka van kah te lai le nan rak zoh cio te la ti. I ka zong shortcut in pakhatnak Pathian Fapa neihchun Jesuh only Son Only Son te fapa neihchun te a si ruangah a min kha a rak sunglawi tuk. Emmanuel Pathian bak a sinak kha a min. Pathumnak remnak sertu mediator a si ruangah ka min kha rak hmang u te pakhat le pakhat remnak ah khan a uak auh. Pathian hna ah khan a uak auh. Beelzebul khuachia hna lak min zong a kengmi si. Messiah min a kengmi si. Khamhtu a kengmi si. Siangpahrang min a kengmi si. Instructor hruaitu min a keng high priest phungbia cawnpiaktu hna min cawnpiaktu min a keng shepherd tuukhal ṭha sinak keng misur misur thei zeitluk in dah misur thei kan hmannak pawl te a ṭhawngmi Pathian mighty God everlasting God daihnak bawi Prince of Peace uktu government uktu hna sinah cungnung bik hleiruknak honnak tawh khi ka Bible caang tang ka rak kah te la. Cucaah Jesuh Khrih min hi study tuah tikah zei ruangah dah Jesuh nih ka min hi rak hmang u hi vawlei nan umnak hin a ti tikah hi vawlei cung i uktu hna siangpahrang khuachia hna eidin khaltu remnak sertu khamhtu Hruaitu, hi vialte Pathian hna vialte Pathian zungzal a hmunmi pa, hramthok Alpha le Omega hei ti te pawl min vialte a rak nei dihtu cu Jesuh Khrih min pakhat lawng a si caah Jesuh nih ka min hi rak hmang u tiah a kan tinak a si ti hi zakhat ah zakhat kan rak proof khawh. This is Chin Hill Sound Ministry of Canada. I prove this message. Jesuh nih zeiruang dah ka min in ka pa kha rak hal u ti min vialte la cungnung bik a sinak min vialte a khomh khawh dihnak zeizong vialte on khawhnak khi rak sinak kha hi kaan hmuh khawh a si caah rak hmang u tinak kha si. Oh, kan i lawm tuk hringhran. Thank you, Jesus. Thank you, Heavenly Father. Okay, ka zawn hin ek a ngan pali 12 min dang a um lo. There is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Kan khamhnak ding caah, kan luatnak ding caah, kan ṭhatnak ding caah, kan felnak ding caah, zeizong vialte caah hin min dang um lo. Jesuh Khrih min pakhat lawnglawng hi kan neihmi si. Cucaah Jesuh nih ka min in rak hal u tiah a kan tinak a si ti kha ka zawn ah kan cawn khawhmi, kan hmuh khawhmi a si caah Pathian kha na duhmi na hal tikah Fapa min tein rak hal. Thil na hal tikah na thlacam kha en ding law rak hmang ti hlah. A hramthawk te khan rak hmang thluahmah ti kha Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Glory to God. A dang kan rak lan rih hna lai. Zeidah na duh? Okay, zeidah na duh? Pathian nih zeidah na duh a kan ti. Jesuh nih zeidah na duh a kan ti. Cucu minung 11 ka hin chang chang te kan rak kal hna lai. Mah cu kan dih ah thlacamnak kan nei hna lai. Numnak hmun cio thlacamnak kan rak nei rih hna lai. Zeidah na duh? kan hal hna la, kan duhmi kan hal hna la, kan herhmi kan hal la lo, kan duhmi bak kan hal hna la, zeidah na duh? Kei zong kan hal piak ve hna ra rak hal ve. Na hna tlak i ka hna tlak ve pahnih nan lung a tlin ahcun kan tuahpiak hna la ti kha Jesuh nih ka pa nih a tuah la ti kha. Cucaah na hna tlakmi te rak um cun rak hal ve kei zong kan hal piak ve lai i kan pahnih tein thlacamnak mai phun le kan kal khawh in thlacamnak in kan ca hin kan rak dongh te hna la mah kha thlacam kan kal te la ti zong kha thawng ka van thanh hna a rak ngaimi hna ca okay rak lan hna si minung hlei kat ka hin a tawinak ka la ka hi Biakam Thar ah khan te 1 2 3 4 5 6 minung paruk kan rak hmuh khawh hna. Mah kong kan kal hna lai. King Solomon nih Pathian a duhmi hal. Elijah nih Elisa kha a duhmi hal. Elsa le nuhmei nu nih khan a fale pahnih kha leiba rak tlaih ding a si. Cucu Elisa sinah khan a duhmi a va hal. Palinak, Elisa nih sinum minu kha a hal. Zeidah hal? Zeidah kan in tuahpiak lai ti? Zeidah ka chimpiak na duh? Na ram caah siangpahrang hna sinah, bawi hna sinah ti a duhmi bak kha hal. Panganak, Nehemiah nih a siangpahrang pa kha a duhmi bak hal. Paruknak, Esther siangpahrang pa nih siangpahrang nu nih siangpahrang pa kha duhmi hal. Kaka biakam hlun ah minung paruk hi kan zoh hna lai. Cun biakam thar ah hin pasarihnak Herod nih a fanu kha a lamter i zeidah na duh kan pek lai ti na duhmi rak hal ti. Pariatnak Jesuh le mitcaw pahnih Jesuh nih zeidah nan duh zeidah kan tuahpiak hna lai ti hna an duhmi bak kha Jesuh nih hal hna an herhmi si loin pakuanak Jesuh le bawi pakhat Jesuh kha a va ton hi Bawipa nih hin a herhmi hal lo a duhmi va hal i cu a duhmi bak cu Pathian Jesuh na pek i nuam tein a tlung. Pahranak Jesuh le Bartimu kan title ka van ṭial cang. Jesuh nih Bar mitcaw Bartimu kha a duhmi hal a herhmi hal lo. Pahleikhatnak Jesuh le kum 30 le kum riat a zawmi pa. Jesuh nih dam na duh maw ti. Jesuh nih rawl na duh maw ti lo. A herhmi hal lo. A duhmi bak kha Jesuh nih hal. Cucu cu kan rak rian hla te. Okay, minung 11 kan rak zoh lai i hi cu Khrihfa kan sinak sam tuk cu kan theih dih cang ko kha tuanbia. Kha ca khan a puanh tete lawng kha a tuanbia tu ka van kah lai cu ticun kan rak kal hna lai. Okay, kan lan hna lai. King Solomon. David pa Solomon kan timi pa kha a pa David nih bia a cah ta. Kha Israel pawl cu an lung a khong tuk, sau tuk ka pen cang hna ti. Cucaah Pathian lo in cun Pathian na rak chawnh lo ahcun Pathian nai bochan lo cun Pathian na rak ton lo ahcun Pathian he lo cun na uk kho hna la lo a ti caah David nih Solomon fapa cu bia ro a cah ta i cuticun a pa a thih hnuah a pa Pathian David Pathian a pa Pathian cu ton dingah ke tlang ah vei thong khat bak raithawinak a tuah ti si. Cucaah kan Bible ah hin a hramthawk in Genesis in Biathlam tiang hin raithawinak tam cem a tuahmi cu Solomon siangpahrang pa hi a si la ti zongah hmuh khawh a si. Cutluk cun Pathian ton a duh. Vei thong khat bak do raithawinak tuah aw. Cucu van i check cio hna si ti. Pathian kha zeitluk in naih kan duh, zeitluk in dah kan dawt, zeitluk in dah ti chawnh kan duh. Nang kha van i tuah ve law ti. Vei zeitindah Pathian kha ton kan duh, chawnh kan duh. Nangmah he biaruah ka duh kan ti bal te, khamang na zong kha ruah ding um. Cucaah hi mirum a rak simi hna, minthang a rak simi hna hi sacrifice pumpeknak an rak tuahmi a rak tam tuk. Rak soi sawhsawh dingmi an rak si lo. Rak zoh sawhsawh dingmi an tuanbia theih sawhsawh dingmi rak si lo. Pathian ton duh bak ah vei thong khat raithawinak tuah cu zei can dek ti raithawinak tlang le umnak kha si hnga ti. A ba tuk cang, a lung a dong tuk cang. A vei thong khatnak ah Pathian nih a mang ah a rak chawnh. That night God appeared to Solomon and said to him, Ask for whatever you want me to give you ti. Zeidah kan pek la ti, zeidah na duh? Whatever you want me to give you ti. Zeidah na duhmi, pek kan duhmi, pek na pek na duhmi zeidah si rak hal ti bak si ko. A duhmi bak Pathian nih hal. Cun Solomon cun Bawipa hmai i a ummi dar biakṭheng tonnak thlam i a ummi ah cun a hung kai i a cungah khan khanghthawinak thong khat a pekchanh. Cu zan ah cun Pathian cu Solomon sinah a lang i amah cu a thawh i ti, Zeidah na duh Solomon rak hal ti. Hika zawn hi tam deuh in ka van ṭial ṭhan te lai. Okay, tang deuh ah hin okay tin ka rak ṭhen te. I think it's just homework. Van fonh ding si ma hi Solomon kong homework. Homework. Homework dih bak ding. Assignment kan neimi dih bak ding. Tuah ding rian nikhat kan nei kan i chiahmi dih ding, thaizing ca chia lo ding. Kheng ṭawl kha zan ah ṭawl dih ding, thaizing ca chia lo ding. Sunday school pawl nan homework kha dih u, thaizing ca si lo kha homework an in pek hna. Monday tiang chia lo ding. Cucaah ka zawn ah hin cun Solomon cu Bawipa hmai a ummi dar biakṭheng tonnak thlam i ummi ah cun a hung kai i a cungah khanghthawinak thong khat a pekchanh. Cu zan ah cun Pathian cu Solomon sinah lang i amah cu a thawh i, Fimnak le hngalhnak ka pe tuah a ti. Cun fimnak le hngalhnak cu kan pek. Nangmah hlan i a rak ummi siangpahrang hna nih an rak ngeih bal lo i nangmah hnu i a ummi Laimi zong nih an ngeih bal lomi rumnak chawva le upatnak zong kha kan pek fawn tiah a ti. Solomon nih ka zawn ah Pathian bak kha a duhmi a hal. Pathian zong nih zeidah na duh ka hal a ti. Cucaah ka Solomon kongah kan cawn dingmi, kan study dingmi, ka pon duhmi cu Pathian nih Solomon kha na duhmi ka hal te, na herhmi ka hal a ti lo. Cucaah Pathian nih an duhmi ka hal hna seh ti a duh. Kan herhmi cu a kan chiahpiak cang. Kan duhmi tu hi kan hmu rih lo, kan pha rih lo. Kan duhnak kan pha rih lo, kan duhmi kan i nei kho rih lo. Cucaah cu kan i neih khawh rih lomi, kan phak khawh rih lomi, kan si khawh rih lomi cu Pathian nih rak hal hna selaw pe hna ning ti kha duh. An herhmi hi pe hna ning ti a duh lo, a kan chiahpiak cang. An duhmi hi pe hna ning ti kha duh. Cucaah Pathian kha thil kan har tikah kan duhmi kha hal hna seh ti a duh caah kan duhmi bak hal hna seh ti kha ka van in sawm hna. Duhmi hal ding. Okay, Elijah nih Elisha hal. Elijah cu profet a si i Elisha nih hin a zulh i Elisha nih Elisa Elijah nih Elisa cu Pathian sinin ti lak ka si hlan ah hin zeidah ask what I shall do for you ti zeidah kan tuahpiak la rak hal ti na duhmi zeidah si in tuahpiak ta ning zeidah na serhmi te si in pe ta ning ti kha a hal. Elisa Elijah nih Elisa cu nangmah sinin lak ka si hlan ah hin zeidah kan tuahpiak lai ka hal tuah ti a ti. Thil hal bak kha fial rak hal ti kan tuahpiak khawh ti. Pathian nih zeidah na duh ti kan hal tikah nulepa na fale kha zeidah nan duh ti kan hal tikah a kan haltu pa lei kap kha van tuak law a sullam cu kan pek khawh, kan siter khawh, kan phakter khawh. Keimah kut ah um, ka neih khawh dih ti kha a kan haltu lei in a sining pi cu si ko. Okay, let me repeat. Okay, this one is new one. Kano, kano ma ma kai tial mi si lo. This is new one. Okay, help me Holy Spirit. Pathian nih thil ka hal u, nan duhmi ka hal u ti nan duhmi ka neih dih ti hei khat. Nan duhmi ka hal u tiah kan hal tikah kan pek khawh dih hna ka neih dih ti he khan ai khat. Kan i fiang la dah ka ti. Cucaah Pathian nih zeidah na duh khal u, zeidah na duh Solomon na ti tikah hin Solomon nih a duhmi ka neih dih ka pek khawh dih ti kha. kha kan Pathian dirhmun pi cu si. Cucaah kan Pathian kan na duhmi hal, na duhmi hi a neih. Zei si na na duh hal an siter khawh. Zei khoika dah phak na duh hal an phakter khawh. Zeicahtiah amah kut ah an um dih ti kha fiang. Cu ruangah ka hal u, zeidah nan duh kan tinak kha si. Ka zawn ah Elijah nih Elisha hi zeidah kan tuahpiak ta la ti hi a chim duhnak cu kan tuahpiak khawh te na duhmi ka hal ka hal tuah te. Cu tikah Elijah nih zeiti kha Elisha nih zeiti na thlarau hi let hnin ka coter te. Thil har ngai na hal sihmanhsehlaw cucu nangmah sin in lak ka si lio khan na hmuh cun na ta si ko lai. Na ka hmu lo ahcun cu bang cun a si lai lo a ti. Kha ka zawn te hin chikkhat te kan van lut ta hna lai. Na ka hmuh bak ahcun a ka lak lio te cu na ta a si lai te, na hmuh lo tu cun na sung lai te kha. Elisa nih Elijah kha thil a hal i a hal mi pa nih khan thil tuah ding a fial ve. Zeidah fial? Cu na halmi cu focus peng ti hei lo. Cu na halmi cu philh hlah ti hei lo. Cu na halmi cu ihpi i thawhpi ti hei khan ai lo. Cucaah Elisa nih hin Elijah a zulh ah hin khoi hmanh a tan tak si lo. Zan ah zikin den i hnga ti i kirna la sala sung cang cu. It lo in ma hnga hnga. Ka bang na ka rua ding um te ka Bible nih kan a record thlu lo caah. Cucaah chim duhmi cu Pathian kha thil kan hal tikah kan halmi kha philh hlah a si. Cucu Pathian nih promise tuah ding a kan fial ve mi. A cheu cu kan halmi kha kan zum lo i a ka pe bal la lo tiah ong lung awṭawm in kan um cang. Kan duh paoh kan tuah, kan duh paoh kan laam, kan duh paoh kan zoh, kan duh paoh kan tuah, kan duhnak hmun paoh kan kal kha si ti lo. Ka ka zawn nih Elisa le Elijah i bia an i kammi cu lak ka si lio kha na ka hmuh ahcun na co lai, na ka hmuh lo cun na co la lo a ti caah a chim duhmi cu focus peng, zuanhnawh peng, ka tin bak la, ka pha bak la, ka kal bak la, ka si bak la tiah na ka halmi kha i sehchih, i ihpi, i thawhpi, i nunpi ti kha chim duhmi si ko. Cucaah Elisa le Elijah tuanbia i kan duhmi hal ah kan i ihpi kan i thawhpi dingmi cu Pathian kan halmi kha i se ka hmuh bak la tiin zum bak na a si lo. Ka pha bak la, ka si bak la, ka tling bak la tiin zum hna si lo. Focus peng hna sih lungdong lo tein ti kha sawm kan duh hna. Ok, a dang kan kal lai. Elisa le nuhmeinu fapa Chiti ka ti i hihi nuhmeinu fapa hihi nuhmeinu hi a va nih thi tak. A va cu mi zeidah si ti cu profet si. Profet fapa hna lak i pakhat pa nupi nih Elisa cu a auh i ti ka va cu a thi cang i lei bami pa kha ka fale pahnih hna cu sal i lak awkah a ra cang tiah a ti. Hi family hi a vapa hi profet a si i leiba he a chiah ta hna. Kha hi bang hna hi ruah ding um hi ka Laimi hawile hna. Leiba he a family chiah ta hna. Ahodah si? Profet a si. Zeidah cawn hna si ti ka duhmi? Leiba kong. Pumhfel ngang leiba cham duh lo. Thawhlawm pek fel ngang leiba nei peng. Cheuhra cheukhat pek fel ngang leiba nei peng. Kha si lo hi tu hi. Bible principle si lo hi mai hi ka Laimi hna, leiba neimi hna. Kei cu ka ti, cheuhra cheukhat thawhlawm pawl hna ti, kan leiba na u na nau sinin na hawile na rianṭuan sinin na cawimi hna leiba te kha cham hmasat law cu hnu khan cheuhra cheukhat le thawhlawm hna pe law kei cu kan duh piak. Ka Pathian zong i khuaichin hal si law ti, chawva he ka ta si ti ka pe u ti kan pek lengmang ṭung i ka lei leiba kan cham lomi kei kan Pathian ai lawm lai ka zum lo. Na hawikom singah leiba zahnih zathum na ba na cham duh lo. Cheuhra cheukhat pek cu na fel ngang. Ka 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 Bible um tuning si lo hi Pathian mi le fale hna. Kan leiba hi cham hmasat hna si. Kei cu cu kan fial hna duhmi hna si. Hihi hi profet pa hi profet si ṭung i leiba nupi le fale chiat ah nun hmaan lomi cu ruangah tuan tiah a nunnak a lak ti hna fiang. Ti khuaruah har ding si lo. Covid lio ah kan Laimi kan i zohchunh mi hna ani ani timi mi tampi nih Covid an kan liam tak. Hi bang hna ruah ding an um. Why? Ziatuan tan nunnak Pathian na lak hna hi something wrong there. Kha. Kaltakmi chung le hna I'm sorry. Zeidah Bible he zeitin dah kal ning kha ka van chim duh bia si ti kha. Cucaah hi prophet si ko nain a nupi le fale kha leiba chiah ta hna. Cu tikah lei cun Elisa nih amah cu zeidah kan tuahpiak lai ka chim tuah a ti. Zeidah kan tuahpiak lai ka chim tuah a ti. Zeidah na duh ka chim tuah ti na duhmi zeidah si? Na ka ton duhmi zeidah si ka chim tuah. A hnu ah tang khan zeidah na neih ti? Ka neihmi cu na salnu nih inn chungah chiti um khat dah ti lo zeihmanh ka nei lo ti. Khah rian a fial cang zeidah fial? Okay si cun va kal law na innpa a tlawm si loin tampi in pung va hlang hna law na family he na fale he cun kotka vai hrenh khat u law va rawng u ti. Rian a fial. An va rawn i chiti an hlanmi an rawn dih tiang cu chiti kha a cat lo. Cu an um pakhat van la ri te um ti lo an ti cun an chiti kha a cat ve. Elisa kha va chim ṭhan. Elisa cuti cun kha chiti kha va zuar law cun na zuarmi kha leiba va cham law cun cun a tangmi kha na fapa hna cu khua va sau tiah a rak ti. Cuticun nuhmei nu nih cun a tuah. Kha. Cucaah hi Elisa le nuhmei nu fale pahnih leiba an tlaihmi hna dingah kan cawn dingmi cu kan duhmi hal hna si Pathian hi. Kan pastor kha kan duhmi hal a si. Evangelist kan khuarami kha kan duhmi hal hna si. Kan herhmi hal hna si. Na duhmi le na herhmi kha a thleidan zia van thiam. Ramthok a chim cang kha. Oxygen hi na herhmi si na nunnak ah hal hau lo in um cang. Damnak hi a um cang hal hau lo in. Na duhmi a si ahcun hal. Na duhmi kha hal. Duhmi hal ding kan cawng cuahmah tu hi kan herhmi si loin. Nuhmei nu nih a duhmi bakhar zeidah duh leiba nei cah leiba cham a duh. Zeidah fanu duhmi si nuhmei nu nih a duhmi a fale kha sali tlaih lo ding kha a duh. Cucaah cucu profet Elisa cu halmi si. Kha zei bantuk dah na duhmi um ve na family ah? Na fale ca na duhmi maw Pathian ka hal. Leiba na nei maw Pathian ka hal law leiba cham ka duh tiah ṭha tein hal law cucu zum. Na duhmi hal ding kan sawm. Ke dang ka ri lai Elisa nih sinum minu a hal. What can I do for you? What is to be done for you? Okay mah hi Sinam minu kha si te. Okay S C I think S H I si men lai ma he. Si ham H U Sinam. I think that is homework again. Pal comment tang ka zo te la. Okay, mai hi Elsa thiam thiam. Second King pariat a ngan pali a hme pariat in hleili karlak. Tunai a cung kha Second King a ngan pali a hme pakhat in pasarih kar se. Mah kha a dih bak khan a hme pariat ah ka hi a van i peh ṭhan mi si. Hi Sinam minu sinah Elisa kha khual a tlawn i a kalnak khan hmunhma pakhat an rak tuahpiak i cu ah khan a um. A rak ton a rak zohkhenhtu hna nu sinah khan Gehazi kha thlah. Gehazi kha va kal law hi okay my Elisa Elijah si kho men nami sorry Elisa le Elijah he Elijah in ka thei ee. Elisa le Elijah he cawh an fawi te min ai lawh ti le ti kha van zoh ṭhan te lai. Whoever it Elisa va si Elisa khan van tuak ko hna si lo ti. Hi sinum nih a kan zohpiak lengmang caah te ralbawi hna sinah siangpahrang hna sin le ralbawi hna haotu sinah bia chimpiak na duhmi a um maw tiah a ti. Kha na duhmi a um maw bia chimpiak ding na duhmi um maw nawl piak ding na tu na duhmi um maw bawi sinah va kal piak ding ah tiah va hal ti. I a va hal cu a rak lehmi hna cu a keimah ka khua ka ram ah khu zeihmanh ka herh ka bau lo ti. Kha a herh a baumi a chim hi nu nih hin. Asinain Elisa le a sinum pa nih cun a duhmi khan halmi si. Cucaah Gehazi nih a duhmi rak theih. Fa nei lo rak si fa neih rak duh. A va he nu rak saupi cang. Cucaah fa neih an duh caah Bawipa amah hi fapa a ngei lo i a va cu a tar fawn cang tiah a ti. Thli tein va chim. I Elisa nih a auh ṭhan i hmaikum atu tikah fapa na nei la tiah profet a pi u cucu fa zong kha a hmaikum ah a nei taktak. Kha. Cucaah ka zawn ah kaa duhmi cu a rak duhmi kha zeidah a si ti ahcun fa neih kha rak duhmi si. Anih nih cun a herhmi tu kha aa ruah i a ka tlam a tling dih ko, ka ram ah kum ka khua kum ti. A duhmi rak thei lo. A herhmi tu ah khan rak buai ti kha fiang i nu hi. Fa neih a rak duh tuk cu. Kha cucaah fa neih duhmi nan um maw? Hal hna sih pa sinah. Fapa Jesuh min hal hna sih. Jesuh nih ka min in rak hal u ti. Johan a ngan 16, 23, 24. Johan a ngan 14, a hme 13, 14. Jesuh min hal. Ka min in zeihmanh nan hal rih lo hi tu tiang ahcun hal law nan hmu la ti Jesuh nih. Cucaah kan thlacam kan halmi kan rak palh hi Jesuh min hi en ding lawng kan rak hmanmi hi a si ve ko nain a rak tling thlu lo hi a principle taktak kan rak ngan hi Laimi nih. Te cucaah zeidah na duh? Na duhmi kha rak thei cang, na herhmi kha rak thei cang, rak fiang cang. Na herhmi na rak hal lengmang, na duhmi na rak hal ti lo. Fanai na duh maw rak hal. Minthan si na duh maw rak hal. Marum si na duh maw rak hal. Zeikin nan hal la, Fapa Jesuh min hal. Pa nih tuah lai, Fapa zong nih tuah lai, an pahnih tein an tuah lai, tlamtling tuk. Glory to God, glory to God. Okay, Nehemiah le siangpahrang pa Jerusalem kulhnak vampang. Nehemiah hi a lungre thei tuk. Ani hi Nehemiah hi siangpahrang pa tang i lakphak tipetu tipetu vei hrawnghrang cabuai ṭhu ṭuanmi si dawh si kitchen hrawnghrang le rawl chuan i ti rak pemi si dawh si a tuanbia zoh tikah a tuanbia rel tikah ti kai pal lo ahcun i zeidah Nehemiah nih a duh ti ahcun Jerusalem kulhnak vampang kha cim dih ma cucu remh a duh. Siangpahrang kuttang rianṭuanmi si caah a kal kho lo. Cucucu I pray to the God of heaven ti vancung Pathian sin kan thla ka cam i ti Pathian kha a duhmi hal cu kulhnak Jerusalem kulhnak vampang remh ding cu hal. I cuticun voikhat cu siangpahrang hmai rak tuah siangpahrang pa nih ya cuticun hmai chiat tu ni veidang na lo lo ti. Cucaah hi siangpahrang pa nih hin then the king said to me, "What are you requesting?" ti. Zeidah hal na ka duhmi um? Zeidah chim na duhmi um? Zeidah na duhmi si ka chim tuah ti. Siangpahrang pa nih hin zeidah na duh a ti ah a kuttang pa a sin ṭuanmi hi a sullam cu kan pek khawh, kan tuahpiak khawh, kan bawmh khawh ti kha si. Haltu pa nih a chim duh dan. Cucaah hi Nehemiah nih cun a rawkmi Jerusalem va zoh awk le va remh awk kha a duhmi bak kha le hi siangpahrang pa nih cu a tuahnak dingah chawva minung thilri halmi tiang in a bawmhmi cuticun Nehemiah nih hin a rawkmi Jerusalem vampang kha i remh seh ti a duhnak kha tling khitkhet te i a tlinnak cu a duhmi bak kha siangpahrang pa kha le a duhmi bak kha Pathian sinah vancung pa sinah khan cuticun a duhnak cu a tling. Ha cucaah na duhmi te rak hal ve ding kan sawm. Zeidah na duhmi si? rak hal ve cang. A donghnak ah thlacamnak kan rak nei te hna ti okay dang kan rak kal la Estra siangpahrang nu tuanbia kan thei tukmi a miphun an thi deng cang. Tha di an tim hna tikah rawl ulh thlacamnak in an kal i siangpahrang pa cu va ton. And king said to her, "What is that? Zeidah a cang siangpahrang nu? What is your request? It shall be giving you even to the half of my kingdom." Ti. Zeidah cang? Zeidah kan tuahpiak la? Zeidah na hal duhmi si? Kan pek bak la, ka ram hnar cheu hmanh kan pek la ti. Siangpahrang pa nih Ezra bawinu cu a duhmi a halter. Zeidah na duhmi si? Zeidah na request duhmi ka hal ti. Kan pek ka hal a ti caah kan pek khawh, kan siter khawh, kan tlinter khawh, kan phakter khawh ti kha haltu nih an kan hal duhmi cu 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 anmah sinak pi kha si. Let me repeat. Pathian nih kan duhmi a kan hal tikah a kan siter khawh, a kan phakter khawh. Cucaah ka hal u ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah na duhmi hal an ram hnar cheu hmanh kan pek la ti. Kha. Cucaah na duhmi rak hal ding kan sawm. Okay, dang kan kal rih hna lai. Esther kha okay, zeidah na hal, zeidah na ka nawlmi a si rih pek na si lai ti. Kha kha i an biaruahnak kha voikhatnak khan Esther panga pathum ah khan siangpahrang pa kha va halnak si ti a hal duhmi kha a chimh tikah hika zawn Esther pakua 12 zawn ah hin zeidah na ka nawlmi a si rih pek na si lai. Zeidah hal na ka duhmi si rih tlinter a si lai ti kha thil kan duhmi kha pakhat lawng si maw si lo pahnih na hal khawh pathum na hal khawh pali na hal khawh na duhmi kha na zat na zohkhenh khawh ahcun na hal khawh a caan ah Pathian nih a kan thei caah te thil kha a kan pe thlu lo kan fale nih thil an kan hal tikah a ngakchiat tuk rih caah kan pe lo. Natin upat tikah ka pek te la timi ruahnak an nei nu le pa nih khan plan cu an neih piak. Zeicahtiah a fapa nih duhmi an hal, a fanu nih duhmi hal natin a ngakchiat deuh ca pe rih lo. Cucaah caan thil kan hal tik khan a kan pe lo, kan zohkhenh khawh lo caah kan pe rih lo, kan tlin deuh rih lo caah kan pe rih lo, kan caan a si rih lo caah kan pe lo kha cu ruangah lungsau te khan um hau cu. Elisa le Elijah i lak ka si lio te khan na ka hmuh ahcun cucu na co la timi cu mah cu van i pehtlai. Cucaah Pathian thil kan hal tikah philh lo tein a ka pek te la, ka hmuh te la, ka sit te la, ka pha te la, ka tling te la ti te khan hngah zia thiam i lungsau tein nun zong kha rak haumi si. Ka cucaah atu tuan ah hramthawknak chim cang kha Pathian kan duhmi kan hal pakhat lawng si hmanhsehlaw pahnih kan hal kho pathum kan si kho. Ke tu tiang khalmi ka chim kha thangṭhattu pakhat si ka duh te kha le cucu thangṭhattu worshipper ka rak rai atu kum hlei le kum hlei nga kum cucu si kan nei te dawtnak te hin ka kalpi ka hal ṭhan i ka chap ṭhan ko hla ṭial songwriter ka hal i ka pek bak Cukhon atu hi thangṭhat thawngṭha chim khal i tu hi ka rak pha ko i atu thil ka halmi pakhat um rih tuah dingmi. I cucu ka tuah khawh la, a ka siter la, ka phakter la, ka senh la ti zong ka zum. I cucaah thil kan hal tik khan pakhat lawng si lo, pahnih kan hal khawh, pathum kan hal khawh. Kan zohkhenh i dawtnak te kan kilven hau. Oh, glory to God. Okay, biakam thar ah kan rak lut na lai. Jesuh le Bartimu ram thawk in ka chim cang. Jesuh cu a dir i mitcaw cu a sinah ratpi u tiah a ti. A pawng a rak phanh tikah Jesuh nih cun a thawh i, "Zeidah kan tuahpiak seh ti na duh?" tiah a ti. Jesuh nih, "Zeidah kan tuah in tuahpiak ning na duh?" tiah duhmi bak hal Jesuh nih kha. Cucaah Jesuh nih na duhmi an hal. Jesuh nih ka duhmi a ka hal, kan herhmi a kan hal lo. Matthai ngan paruk 23 in 32, 25 in 32 karlak kan van rel cang kha. Nan herhmi hnipuan eidin kong cu nan pa rian si ti, nan duhmi tu kha hal u ti ai khat. Cucaah Jesuh nih mitcaw pa hi a duhmi hal. Zeidah a si? Mit khuahmu a duh. Mitcaw a si. Hawi hmu a hmu kho ve lo. Hawi phak nak a phak kho ve lo. A hmuh bal lomi nu kha tangka hal lengmang hna, hal vak an um. Mah khakha a duh ti lo. A duhmi mit. Hawi hmuhmi hmu duh ve. Hawi phak nak phak duh ve. Cucu a duhmi hal. Khua hmuh ṭhan ka duh tiah le Jesuh nih hmuhter maw? Khuahmuhnak ah pek ṭhan. Hawi phak khawh lonak ah phak na duh maw? Rak hal. Jesuh min in rak hal. Johan a ngan 14 a hme 13 in 13 14 Johan a ngan 16 23 24 Ka min in hal u tu tiangah ka min in nan hal rih lo te. If you ask me in my name, I will do it te. Phak na duh mak maw rak hal. Si na duh mi maw rak hal. Thlacamnak kan rak nei hna la ti kan zaten na umnak cio khan na duhmi rak hal ve ke zong kan hal piak ve la. A karlak ah Pathian nih na halmi theih, mah kha na Pathian nih a theihmi kha kei zong nih kan hal piak ve la. Pe ko tiah Jesuh min ka rak hal ve la ti thlacamnak donghnak kan rak din la. King Herod le fanu kan thei tukmi Johan lun tannak kha a fanu te cala mi a thiam tuk i zeidah na duh rak hal tiah a nu sinah va kal i Johan lu ka tan piak le put ning ti an nu fa an duh bak a pa khan le pa nih an duhmi si ca pek hna. Siangpahrang pa nih a fale kha nan duhmi zeidah si ka hal u ti hna. An nufa cucu an duhmi cu an hal i pek hna. Siangpahrang cu ho kan pa kan pa vancung khua Heavenly Father nih khin nan duhmi zeidah si a kan ti hi na duhmi zeidah si chiatnak thil cu hal lo ding ti hi nufa hna hi chiatnak thil hal i an pa nih pek thiam ko na hi bang na i rua ding um. It's too deep. A dang sermon ah a si. Okay. Ka cucaah duhmi hal ah khan kan kal caah ti. Cucaah siangpahrang nih a fale kha an duhmi a hal hna i an duhmi pek hna. Nang kei hi siangpahrang fa kan si. Ṭuan Peng Thang nih hla phuahmi van siangpahrang fa kan si timi kha sak lengmang mi kha thaw tukmi kha cucaah kan king kan siangpahrang hi kan duhmi hal hna seh kan herhmi hal hna seh kan duhmi hal hna seh. Amen, amen. Dang kal rih lai. Mak ngan paruk 22 tunai kate Jesuh le mitcaw pahnih hi mitcaw pahnih hna zong hi cu ṭhiam ṭhiam lampawng i a ṭhumi mitcaw pahnih hna nih khan Jesuh a kal ti thawng khan rak theih tikah David fapa kan zaangfah tuah tian au. Jesuh nih cun dai u mi nih khan dai u tian ti hna thang chinchin au. Jesuh cu a dir i a kawh hna i zeidah kan tuah piak seh ti nan ka duh tiah hal hna. Zeidah in tuah piak hna ning law nan duh? Zeidah nan duhmi si ka chim tuah ti. Jesuh nan duhmi hal hna. A sullam cu a haltu hna Jesuh nih khan a hal hnawhchanmi hna cu amah sinak lei in Jesuh sinak lei in kan pek khawh hna, kan tuahpiak khawh hna, kan siter khawh hna ti kha a chim duhmi si. Cucaah Pathian nih nan duhmi ka hal u a kan ti tikah Jesuh nih kan nan duhmi ka hal u a kan ti tikah a kan tuahpiak khawh, a kan siter khawh, a kan tlinter khawh, a kan phakter khawh. Anmah kut ah um caah rak kha hal u, zeidah nan duh a kan tinak a si. Mitcaw hna i mitcaw a zoh hna tan mitcaw ti theih tuk. Zeidah an duh ti theih. That an duhmi kha confess hna si ti duh Mirang holh man chim cu. Anmah ka bak an chuak seh ti kha duh. Kha cucaah na duhmi hi Pathian nih a neih. Phak na duhnak he an phakter khawh. Si na duhnak ah an siter khawh. Cucaah na duhmi kha rak hal. Thla ka camnak kan nei hna lai, kan duhmi kan hal hna lai. Okay, Jesuh le kum 30 ka ra zawmi pa mah ka donghnak ah I think this one is the last one, yeah. Dam na duh maw? Do you want be become get well? Do you want to become well? Do you want to get well? Dam na duh maw ti? Hihi kum 30 kun a zawmi pa hi kha khan an tam tuk lengluang kha mizaw kha an ril lengluang kan Lai nih a lihmi ai dawh tuk ma kha an ril lengluang ko ti cu kalnak hmanh um lo kha an duhnak puan it le takhan an ril lengluang ko ti cu Kal ah khan lam ah um loin lam ah kar hau mi hna khan um tinak si an chim dan kan Lai nih leh dan kha ka uar tuk Mirang nak an ka zawn te kan Lai leh mi ṭha tuk. Thank you whoever it. An kha vialte mizaw lakah khan Jesuh nih 30 le mizaw pa kha cin cem a zawtnak si kha hmuh tikah dam na duh maw ti. Hi pa hi dam a duh ruangah damnak a kawl i vancungmi ticang a hngakmi si ti fiang cu. A duhmi bak kha Jesuh nih thei a va hal. Zeidah na duh? Dam na duh maw ti. A zawmi si caah. Kum 30 na ka ruat zei can dah na zawt cang dam na duh maw? Jesuh nan hal ve he. An pek khawh. Damnak kong tampi kan chim cang. Healing is already here nai lak duh lo. Jesuh nih dam na duh maw tiah an hal le nai lak duh lo. Jesuh nih a kan phurh cang hi vawlei ah. Cross ah a dih cang. An zaw te lai i damnak an herh te lai ti cu cross ah a rak kan dih piak cang. Cucu nai lak duh lo cu. Ai khat bak. Hi pa dam na duh maw ti lai lak duh lo. Zeiti kha Ee, vancungmi hna nih ti an rak cangh hnga ke cang ka chaw kal lengmang ti. Kha na ruah ding um hi. Jesuh nih dam na duh maw an ti nang nih aw hmaithla family doctor appointment ka nei na ti. Dam na duh lo, nai lak duh lo. Jesuh nih na duh min hal, na chim duh lo. Na zumh lo zong a si kha. Na duh min hal, Damnak kum 38 chungin free na ka pek. Dam tein kha vialte lakah a hal kha. Mi vialte na rianṭuanṭi hawimi vialte lakah Jesuh nih tu hi na duhmi an hal. Pathian nih na duhmi an hal. Na Laimi lakah hi vialte mizaw lakah dam na duh maw ti an hal. I lak hna sih. Hal hna sih na duhmi. Zeitindah na hal la? Jesuh min in na hal lai. Jesuh nih kum 38 zawmi pa he a duhmi bak a hal. Zei dam na duh maw ti kha. Kan duhmi na dang cio. Si na duhmi um. Phak na duhnak um. A cheu cu tlin na duhmi kan um. Minthan si duhmi kan um. Nawlngeihnak, Pathian sinah nawlngeihnak ka duhmi Pathian rian a ṭuan duhmi kan um, evangelist si duhmi kan um, pastor si duhmi kan um. Kan duhmi ai lo cio lo. Cucaah na duhmi bak kha rak hal. Kei zong ka duhmi ka hal i a ka pek ko hi. An pek khawh ve. Pathian nih ka hal u, zeidah na duh ti Solomon kha. Jesuh nih mitcaw hna kha zeidah kan tuahpiak hna la ti kan pek khawh hna, kan siter khawh, kan phakter khawh, keimah kut ah um ti kha an chim duhmi si. Ka na donghnak bawi pakhat fapa hi hi ralbawipa pakhat hi a fapa a zaw i Jesuh nih mizaw damter hna ti a theih caah Galilee umnak khan rang a rak cit i rang he Cucun a rak ton. I Jesuh kha ka fa hi Bawipa ka fa a thih hlan ah ra ko tiah a hal. Jesuh nih cun va kal ko na fa cu a nung lai tiah a ti. A duhmi hal ding bak ah khua pakhat in rang a van cin i zeizah dek a rak rat. Jesuh bak rak ton a duhmi hal ah kha zeitluk in dah midang an duhmi hal ah an sacrifice an nunnak an pek i an thazaang an pek an chawva an pek an caan an pek. Solomon siangpahrang pa Pathian a duhmi hal dingah raithawinak thongkhat bak a pek le kal kha. Kha. Cucaah zeidah na duh? Na duhmi rak hal, na herhmi rak hal hlah. Thlacamnak kan nei hna la, zeidah nan duh? Okay, ka zawn ah hin Johan a ngan 16, a hme 23 in 24 ah ka min in rak hal u, tu tiang zeihmanh nan hal rih lo ti. Hal u law nan hmu lai ti Jesuh nih. If you ask me in my name, I will do it ti. Ka min in nan halmi paoh cu anything, I will do it ti. Zeizong vialte kha ka tuah khawhnak ding ah nan halmi kha nan baumi cu ka min in nan hal lo ti. Tuchun ni tiang ka min nan hal lo ti. Ka min in rak hal u ti nan duhmi kha. A cung ka van chim zei ruang dah ka min kha rak hal u ti. A min kha a uak au ti siangpahrang hna sinah a min a uak. Siangpahrang hna min a pu. Pathian hna min a pu. High priest hna min a pu. Tuukhal ṭha min a pu. Remnak sertu a sinak a pu. Beelzebul khuachia hna min bawi a pu. Cucaah hi vawleicung ah hin government min zong a pu. Isaiah ngan pakua hme paruk pasarih in zoh ahcun uknak bak kha van i phurh te Jesuh hi. Cucaah zeiruang dah Jesuh nih ka min in Pa kha rak hal u, nan duhmi rak hal u tiah kan ti duhnak cu a min hi zeizong vialte a tling dihtu a si. Kolose a ngan pahnih pathum ah hunnak tawh khi na tahchun pahleiruknak te hin. Cucaah Jesuh nih ka min hi rak hmang u ti tikah a min hi a uak auh dihmi si. Khuachia sinah na hman khawh, uktu pawl sinah na hman khawh. High priest min zong a keng. Remnak min a keng. The only son, fapa neihchunte min amah lawng si. Min dang kan nei lo, min lawng si, ka min hi rak hmang u ti duhnak si. Cucaah kan dawhnak thlacamnak kan nei hna lai. Pathian nih na duhmi pek an duh. Na herhmi an pek cang. Jesuh nih na duhmi in hal, na herhmi in hal lo. Pathian nih na duhmi in hal, na herhmi in hal lo. Zeidah na duh? Kha thlacamnak in kan dihter hna lai. Atu hi khoika dah na um? Kitchen ah rawl na chuang cuahmah kho men. Rawl chuan te zong kha van mah ta law chikkhat te na duhmi van hal ta. Pathian nih na duhmi thei. Hal. Na hal hau. A zawmi na si maw? Ihkhun cung an um maw? Sizung an um maw? Jesuh nih kum 38 pa dam na duh maw ti hi. Na duhmi cu dam a si ko khah. Na duhmi na thei lo le na herhmi tu na hal lengmang kha. Damnak na duh maw? Rak hal. Minthang pakhat si na duh maw? Rak hal. Businessman pakhat si na duh maw? Rak hal. Actor si hna na duh maw? Rak hal. President si hna na duh maw? Rak hal. Bawi si hna na duh maw? Rak hal. Ralbawi pakhat si hna na duh maw? Rak hal. Bawlung chuih minthang pakhat si hna na duh maw? Rak hal. Boxing lei ah minthang si hna na duh maw? Rak hal. Evangelist si hna na duh maw? Rak hal. Ministry dir hna na duh maw? Rak hal. Pastor si hna na duh maw? Rak hal. Dawtnak na nei lo, dawtnak neih hna na duh maw? Rak hal. Thiang Thlarau neih hna na duh maw? Rak hal. Mission pakhat khat rianṭuan hna na duh maw? Rak hal. Sifak a bawm khotu si ding hna na duh maw? Rak hal. Mi tangah ai dor bal lomi na si maw? Mi tang dor duh hna na si maw? Rak hal. What else? Mi sinah bawmhnak hal lengmang i mi bawm kho ve dingmi si hna na duh maw? Lih hna a chim lengmang mi na si maw? Lih chim ti lo dingin na duh, lih chim lo kha na duh maw? Rak hal na duhmi si cun. Biachia chia chim lengmang mi si bia ṭha chim na duh ve cang maw? Rak hal. Kan pek khawh, an bawmh khawh. Zeicahtiah nan duhmi kha hal u ti Pathian nih. Jesuh nih nan duhmi kha hal u ka min in ti. A duh i a halmi vialte hna. Oh Heavenly Father, an duhmi an halmi pawl hna pe hram ko hna ciah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan hal. Zaangfah kan nawl. Na Fapa Jesuh Khrih min pe hram ko hna, hmu hram ko hna seh. Oh, hallelujah, hallelujah, khila makasi sara makaron Christian. A duhmi halmi vialte hna hmu ko u, nei ko u, pha ko u, tling ko u, si ko u, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, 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 amen. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Na nunnak cio ah Jesuh Khrih na kan chiatakmi teinak a thar nan cungah tlung ṭhan ko seh. Taksa damnak ai la kho law thinlung dinzia thiamnak i nei u law thlarau le a ṭhangchomi fanu fapa rak si ko. Nan pawcawmnak caah chaw le va nan kawlnak thluachuah hmu ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen.